President William Ruto nĩwaweta kana ndeĩsa kũtĩsw'a na kũtewa vwia nĩ mwalĩ wa one term ũla ũkwinwa nĩ ngalĩko ya ũlei aithingĩlĩla kana aendeea na kĩthito kyake kya kũalyũla nthĩ ya Kenya. Ruto aneena kavindanĩ kala wakomana na atwai ma mota sya bodaboda mwakonĩ wa State House nthĩnĩ wa walany'o wa kũmokĩlya ũla ũvatisĩtwe ta Economic Empowerment. Caleb Kyalo na maũvoo. State House nyũmbanĩ ya ũsumbĩ vaa Kenya. Vaa Mũsumbĩ Ruto akĩweta kana ti vanene me oka, ĩndĩ o namo ma bodaboda mena yanya ya ũvavika. Kĩtuminĩ kĩu akĩweta kana eĩka ũmokĩlya kuma vaa ye nthĩ na kũmambatya vaa, nongi o namo mew'e tamo. Ati hapa State House ni wale wadosi wadosi ndio wanatakikana kuwa hapa State House. Lakini hawa majamaa, mimi ninawaambia, sijateremsha standard ya State House. Nimeinua standard ya mwananchi wa kawaida pia afike State House. Ni kweli ama si kweli bwana? Mimi nataka mnisikize kwa makini. Leo hapa tumekuja sio siasa, tumekuja biashara. Kavindanĩ kau akĩkwatĩw'a mwanya wa kũtũngĩthya ũneeni wa one term kuma ngalĩkonĩ ya ũlei, vaa akĩweta kana mwene nthĩ no mwamusi wa kana nĩ one term kana nĩ two term. Mimi nataka niwaulize, wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua. Term ya mjumbe nani ataamua? Term ya MCA nani ataamua? Term ya mama county nani ataamua? Term ya rais nani ataamua? Si ni nyinyi? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? We will not, we will not succumb to the blackmail of one term. Nĩwathi mbee na kwathana maũndũ kauta. Mbee kwĩvo kwongelwa kwa kĩmanza kya bilioni 5 mbesa sya Kenya selesele kwa amũika kũtwaĩsya viasala kuma kwĩ vengi wa nthĩ yonthe kana World Bank. Tumekubaliana na bank ya World Bank ya kwamba kila ward tutatoa vijana na biashara zao, vijana 70 kutoka kila ward. Na hawa vijana 70 kila ward, kila kijana tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara yake. Nĩwaendeea mbee na kũtetea mũvango wake wa Hustler Fund. Mimi nataka niwaambie wajamaa wa Serena, wananchi milioni 26 wako na account ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. Kila asubuhi, every day in the Republic of Kenya, wananchi 10,000 wanaamuka kwenda kukopa pesa kwa Hustler Fund na wanalipa muda wao ukifika. Ruto ekomanĩte na atwai ma ngilita vamwe na anaviasala anini mũsyĩnĩ wa Ilovi mũvangonĩ ũla wĩsĩkanĩe ta Nairobi Economic Empowerment Program. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.